Хаҥалас кырыы сытар нэһилиэктэригэр сылдьыахтаах теплоход холонон көрөр устууну оҥордо. Бу аал Иһиккэ диэри тиийиэхтээх. Аара суолга Сиинэҕэ, Үөдэйгэ, Кытыл Дьураҕа тохтуоҕа. Итигэһээгинэ наһаа олором этиннэ сколько угодно наһаа айаннаабыт киһи табыран эт. Уунан суол кыһалҕата бу нэһилиэктэргэ турбута быданнаата. Бүтэһик Заря 2009 сыллаахха Иһиккэ тиксибитэ. Онтон ыла үөһэ этиллибит нэһилиэктэр олохтоохторо омуннаабакка эттэххэ олохтон ойдон олорбуттара. Түбэһиэх транспорынан сылдьаллара. Холобура, бу биһиги устар бөлөхпүт былырыын оҥорбут сюжетыттан быһа тардыы. Быйыл вообще даҕаны олох да туохпут да сылдьыбат. Бу моторунан кэлэбит, машина кыайан сылдьыбат кыһын эрэ сылдьар. Онон биһи алдьархай эрэйи көрсүһэбит. Кэтэһиилээх буолан олохтоохтор үөрүүлэрэ муҥура суох. Күн сарсын бастакы сырыы Покровскайтан барыаҕа. Бу биһи бу дьуралар, үөдэйдэр, сиинэлэр абыраны этибит буола. Тииттэр даҕаны сылдьыахтара буолуо. Онон буолла үчүгэй баатык сүүрэ көтө сырыттым. Хас эмэ сыллаах туруорсуу кэннэ быйыл республика бюджетыттан субсидия көрүллэн итиэннэ улуус үбүлээһининэн дьэ быһаарылынна. Саҥа транспорт сыаната 27 мөлүйүөн. Кострома судноны оҥорор собуотугар Саха сирин условиятыгар анаан оҥоһуллубут. Бу кыыс 162 диэн теплоход биһиги бэйэбит дойдубутугар Россияҕа оҥоһуллубут быйылгы сыллааҕы таҥыы бу тупсаҕай көрүҥнээх уу аалыгар барыта 44 киһи олоссор толору ирдэбилгэ эппиэттиир, иһигэр барыта толору хааччыллыылаах итиэннэ кондиционердаах. Теплоход нэһилиэнньэни тиэйии таһыы программатыгар олоҕуран ылыллыбыт. Маны сэргэ 10 миэстэлээхтэр хоту оройуоннарга кэлиэхтэрэ. Оттон бу 40-тан тахса миэстэлээхтэринэн сыыйа-баайа сэбиэскэй кэминээҕилэри солбуйуохтара. Бу судно бэйэтин техническай характеристикатынан, топливо расходунан уонна бу скороһынан ровно бу туохха маршрутка сөптөөх Дьокуускай Сит маршрутугар. Бу теплоход Дьокуускай Иһит хайысханан нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьыа. Сыаната улахан дьоҥҥо 2000 солкуобай буолуоҕа, түргэнэ 30 километр час. Онон кырыы нэһилиэктэр киин куораттан киэһэ дьиэлэрин булуохтара. Мария Дмитриева, Илларион Федоров, Вести, Хаҥалас улууһа.